Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Zoo siab rov los ntsib nej nyob rau txoj video hnub no. Yog hais tias koj yog ib tug neeg, koj tseem tab tom npaj siab, koj yuav khwv los yog koj yuav mus muag khoom online nyob rau saum huab cua, ces txhob hnov qab los saib txoj video ntawm no kom tag, koj thiaj yuav tsum paub mus npaj khwv los ua rau muag koj cov khoom online nyob rau saum huab cua. Yog li ntawd, koj yog ib tug neeg, koj tseem tab tom npaj peb thib ib hais tias koj yuav mus muag online nyob rau saum huab cua rau lub sij hawm tam sim no, ces los saib kuv txoj video no, kuv yuav qhia koj kom ua li cas koj thiaj li yuav mus khwv tau los yog muag tau khoom online nyob rau saum huab cua. Tam sim no sawv daws twb yeej paub thiab pom nyob rau hauv internet los yog hauv huab cua hais tias muaj peb kev ceev tsum uas nej yuav los muag tau online nyob rau saum huab cua. Thib ib ces nws yog muag ntawm YouTube, thib ob ces ntawm Facebook, los mus rau TikTok yom. Sawv daws twb yeej paub txog peb lub mam xaj hum uas kuv tham no los lawm, tiam sis nej tsuas pom tau hais tias luag muag tsheej pob nyiaj, luag tuav tsheej pob nyiaj ntawm pem, luag hais tias muag khoom online, tiam sis qhov ntawd nej pom qhov nyiaj xwb, nej tsis tau pom tias yog luag ua li cas thiab. Luag tsis qhia rau nej hais tias luag ua li cas luag thiaj khwv tau pob nyiaj ntawd yom. Yog li ntawd hnub no caw nej sawv daws los koom kuv nyob rau hauv, peb yuav mus sib cog tham txog ntawm qhov tias koj yuav mus khwv nyiaj online yog li cas tiag koj thiaj yuav tsum khwv tau nyiaj online no yom. Thiab qhov uas xwb ib tug neeg nws yuav mus khwv tau online nyob rau saum huab cua loj thiab me npaum li cas no yom, ces nws yuav tham ces nws muaj ntau ntau, tiam sis mas kuv yuav muab ntsia, kuv yuav muab faib ua ob peb qho no yom, ua ob peb nqis. Ces nyob rau hnub no ces kuv tsuas tham nqi uas kom koj npaj rau koj tus kheej ntej. Thaum twg koj npaj rau koj tus kheej tiav lawm no ces kuv yuav tham nyob rau nqi thib ob no yom. Ces nyob li kuv cov video ua ntej rau hauv YouTube ces kuv twb tso ua ntu zus thiab tham los txog ntawm qhov tsais quam kauv rau koj cov xam fawm los yog tias đập logo rau koj cov xam fawm na yom. Ces nej leej twg tsis tau pom no los nej mus saib rau ntawm kuv tshooj channel YouTube yog Nag Xob 24 giờ no na yom. Yog tias nej tsis mus saib tod nej saib ntawm kuv tshooj TikTok twb siab zoo, peb qhov twb siab zoo. Xws li tias kuv yuav tsis pub kom kuv yuav los tham txog rau ntawm qhov hais tias koj yuav tsum tau npaj koj tus kheej li cas koj thiaj yuav mus muag tau online nyob rau saum huab cua no mas yom. Qhov no yog ib nqe tsis tseem ceeb tshaj plaws na yom. Feem coob lawm ces thaum nej hnov kuv tham li no xwb, yog tias nej mus mloog lwm qhov nej hnov tham li no xwb ces nej hais tias o yog tham li ko xwb ces kuv yeej paub lawm no mas yom. Kuv yeej paub lawm no yom. Yus yeej paub lawm tiam sis vim li cas koj ho tsis ua mas yom? Li cas koj ho tsis ua? Ces kuv yuav mus tham na yom. Nqe thib ib uas koj yuav tsum tau muaj tshaj plaws nyob rau hauv koj txoj kev koj yuav mus muag online nyob rau saum huab cua, ces nws yog lub xov tooj. Lub xov tooj ces leej twg los yeej muaj lawm yom, koj muaj koj thiaj xav mus muag online nyob rau saum huab cua yom. Ov, yog qhov ces yooj yim heev lawm yom. Yog li ntawd ces tau lub xov tooj lawm koj yuav tsum tau npaj koj tus kheej. Npaj koj tus kheej yog npaj li cas tiag yom? Npaj li cas tiag? Ces koj yuav tsum tau npaj no na yom. Npaj koj tus kheej ces yog koj yuav tsum npaj ua koj ib tshooj YouTube los yog tias ib tshooj TikTok los yog tias ib tug Facebook. Feem coob lawm zaum no ces leej twg los yeej muaj peb tug kuv hais los saum toj no lawm yom. Nyias yeej muaj nyias lawm, nyias thiaj li npaj hais tias nyias yuav mus muag online nyob rau saum huab cua. Tiam sis thaum nej mus muag tau ib ob hnub los yog tias nej mus muag li ib ob hlis ntawd tsis muaj neeg yuav yom. Vim li cas tsis muaj neeg yuav? Ces peb yuav mus tshawb fawb qhov uas cov nyom ntawm no seb ua li cas ho tsis muaj neeg yuav no mas yom. Nyob nyob koj cia thaij ib qho xam fawm, koj cia thaij koj ib lub xa npum ntxuav muag, los yog tias koj cia thaij ib daim duab, los yog koj kuaj ib qho video. Xws li hais tias tam sim no kuv thaij kuv lub luav ntawm no coj mus tso rau saum TikTok hais tias muag tus nqi pheej yig yom, tiam sis tsis ua cas tsis muaj neeg yuav no mas yom. Qhov no yog ib qho cov nyom nyob rau ntawm txoj kev mus muag online, sawv daws yuav tsum tau mloog thaum pib txog thaum xaus thiaj tsis tau taub no yom. Ua ntej tshaj koj yog ib tug neeg koj nyuam qhuav pib kiag hnub no los yog tias koj muaj txoj kev xav hais tias koj yuav mus muag online, ces koj yuav tsum tau npaj ua ntej koj tus kheej, npaj koj tus kheej ib tshooj tib taub kom nws nrov. Yog nws nrov yog nrov li cas tiag, yog nws ho nrov li cas thiab. Ces koj yuav tsum nrov ces yog nrov li no los mas, nrov ces kuv yuav muab piv txwv li hais tias muaj suab nrov npe li Maiv Xis Xyoob, los yog tias muaj suab nrov npe li uas Maiv Thoj, los mus rau Kub Lis Suav, twg twg los twb yeej paub lawv lawm yom. Yog thaum lawv ua tau ib tshooj TikTok los yog tias ib tug Facebook muaj suab nrov npe li no, ces tsis tas qhia hais tias koj twb yuav kuv cov xam fam no mas yom. Thaum kuv tso kiag tawm hauv kuv tus YouTube los yog tias kuv tshooj TikTok xwb ces koj twb pom lawm ne yom, koj twb paub hais tias Kub Lis Suav muaj khaub ncaws Hmoob, muaj tshuaj pleev plhu dawb, yog tias muaj tshuaj da dej, muaj tshuaj tsw qab txhua tsav txhua yam yom. Ces ua ntej tshaj koj yuav mus online npaj ib tug TikTok los yog tias ib tug tài khoản Facebook rau koj tus kheej kom koj muaj suab nrov npe yom. Yog tias koj npaj tau lawm tiam sis koj tus ntawd tsis tau nrov ces thaum koj tso mus rau saud ces nws yuav tsis muaj neeg pom. Yog tias koj tso duab tham ma das ces muaj neeg saib kawg no mas yom, muaj neeg saib muaj neeg pom, koj like koj share rau koj thiab yom. Tiam sis txog thaum koj muag kiag khoom online lawm, koj tso kiag ib daim duab pleev plhu dawb rau saum koj tshooj YouTube los yog tias Facebook, ces ib tug ntiv tes twb tsis muaj neeg tsa rau koj yom. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau ntawm txoj kev cov nyom uas cov tib neeg nyob rau toj siab los yog tias cov tsis tau hiam tsis tshawb fawb, ces nej yuam kev mus rau nqi ntawm no lawm. Tsis yog hais tias koj thaij kiag ib daim duab tso rau xwb es neeg yuav tuaj yuav ua pawg ua lug no yom. Yog tias yooj yim npaum ntawd ces tib neeg twb muaj thiab nplua nuj tag lawm. Nws tsis yooj yim, nws tsis yooj yim rau sawv daws noj yooj yim li ntawd. Ces thaum koj npaj tiav li no tag lawm, tau ib tug YouTube los ib tug TikTok nrov nrov lawm, muaj suab nrov npe lawm, txawm nws tsis nrov npaum tas los nws yeej nrov txog ntawm li ib nta lawm yom, koj yeej nyob theem thib ob, yog tias theem thib peb lawm, ces thaum no koj mam npaj daug los mus giới thiệu thiab qhia txog koj tej dej num los yog tias koj tej hauj lwm koj yuav ua muag nyob rau saum online yom. Piv txwv li hais tias koj yuav muag koj cov xab npum, ces koj yuav tsum tau, koj txhob maj na yom, koj txhob maj maj tso koj cov xam fam tawm. Koj cia teg no, koj cia thaij kiag qhov video tso tuav ntawm tes tso kiag mus rau koj tus YouTube los yog tus TikTok xwb ces nws tsis muaj neeg saib li thiab na yom. Ces koj yuav tsum tau maj mam na yom, maj mam tso. Piv txwv li tias koj ua ib qho video lom zem los yog koj tham ib qho kev tu siab, ces thaum yuav kuav ntawd ces koj mam giới thiệu me ntsis hais tias, pab kuv muaj leej twg muaj yam no yam no, kuv muaj yam tshuaj li no, yog tias koj muaj mob li no no los yuav nrog kuv siv tau. Kuv tus kheej kuv muaj ntau, kuv phục vụ rau txhua qhov txhia qhov chaw yom. Yom, ces tag li no lawm, ces koj mam giới thiệu koj xab fam. Thaum tiav li no lawm ces nej twb pom na yom. Kuv yuav tham tsuas tshuav me ntsis txog ntawm qhov cov video ne yom. Cov video nej pom coob coob thiab ntau ntau txhais lus Hmoob nyob rau tom Facebook yom. Cov nyob rau tom Facebook ntawd ces nej twb pom lawm hais tias yus ua li cas kom neeg caum yus, es yus thiaj li nrov thiab muaj suab nrov npe, thiaj muag tau khoom. Yog li ntawd muaj ib txhia neeg lawv thiaj li mus tshawb fawb cov video muaj nuj nqis thiab ua rau cov neeg saib ntawd zoo siab muaj kev kaj siab thaum lawv saib txoj video ntawd yom. Ces lawv twb mus tham txoj video ntawd txog thaum kawg lawv mam giới thiệu los yog tias lawv mam qhia lawv qhov xam fam tuaj tawm rau saud xwb. Ces thaum tib neeg saib coob coob mus txog thaum tas ntawd ces muaj tag npaum li 2000 3000 leej tus tib neeg saib, los thaum tsiv no ces coob tshaj ntawd thiab yom. Ces thaum lawv saib txog qhov ntawd ces lawv saib ces kuj muaj tej tug hais tias muaj mob raws ib yam li qhov video lawv tham ntawd ces kuj muaj neeg yuav thiab. Ces nws thiaj li yog no na yom, ces koj maj mam ntxeeg ntxeeg yom. Tag li no, ces yog tias nej leej twg xav ua ib tug TikTok los yog tias ua ib tug Facebook tsis muaj neeg caum, nej xav kom kuv, yom, kuv tus kheej ne yom, kuv hawm tsawm nej kom muaj neeg caum tham tin follow rau nej los kuv muaj dịch vụ na yom, kuv muaj dịch vụ npam ntxav huv si, muaj dịch vụ rau nej chạy, yom, chạy quảng cáo los muaj, ho nej xav kom muaj neeg follow saib zawg los kuv muaj tib si. Yog tias leej twg xav tau yam twg los txhob ua siab deb, sau ntawv tuaj rau kuv tus Facebook Tub Siab Zoo. Yav tom ntej no kuv tseem yuav chia sẻ txog mus rau qhov hais tias khwv nyiaj online es yog tias koj muaj cov zoo, cov khoom zoo lawm,